Ini penting saya luruskan. Banyak orang tidak paham. Iya ko Jumai, assidekkaki dua rupa. Dua rupa passidekka. Jadi passidekka dui, passidekka anre. Dua macam, ah. Jadi aja na anre bawang. Jadi passidekka dui sibawa passidekka anre, iyanaro yaseng baraka Jumat. Iya ko ciddi mi tu de, beda itu. Jadi assidekkaki anre, assidekka toki dui. Jadi weddingngi tapanre tauwe, assumba toki ko masigie. Namo de na mega. Tapi purapi majjuma tauwe, tarewa lao bolata, assempajang sunnaki dua rakang. Selesai sholat sunnah hajat, nappaki. Iya ko pattareka kan napasitutu cedde iye. Kenapa? Karena ini kan lafaz Allahu. Kan lafaz Allahu, alif, lam, lam, ha. Makanya napakie. Kan tangan ini lafaz Allahu. Kan ini ada garisnya. 81, ini 81. 1 81, 1 18. 81 tambah 18 itu kan 99. Ma'asyiral muslimin yang kami muliakan dan kami ta'zimi, wabil khusus sohibul wilayah, alena tomalebbita Bapak Kepala Desa Betau Biase, beserta seluruh pejabat desa dan BPD yang sempat hadir, yang kami muliakan dan kami ta'zimi, Ibu dan seluruh jajaran pengurus BKMT Kecamatan Pituriawa. Sini ternyata pengurus BKMT ada laki-laki. Iya. Sidrap, alhamdulillah, Kabupaten Pinrang itu sudah ada. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi para tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu yang baru saja tadi dilantik. Mudah-mudahan dengan disaksikannya oleh beberapa jamaah itu menjadi doa yang mustajabah, sehingga bisa mengabdi bukan hanya dalam sisi agama, tapi juga untuk bangsa dan negara. Itu yang paling pokok. Tapi jangan sampai mengurus BKMT tapi lupa suami. Wah, itu fatal itu. Ya. Jadi, di sini juga hadir sahabat-sahabat saya dari Nahdlatul Ulama dan semua tokoh masyarakat, sininna tomatoa malebbiku maneng yang kayak hadir. Sitongenna ko to melo mabbicara agama, rahmat Allah dalam Islam, terkhusus kita umatnya Nabitta, itu sungguh besar. Jadi, iya ko to memang bicara pammase, dena gaga umma maladde iya masei okko Puang Allah Ta'ala dan diistimewakan oleh Allah ibanding umma'na nabi-nabi maddioloe, kecuali umma'na ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maupaki idi tau Betau Riase'e, karena hari ini sebenarnya kita bersilaturahmi, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala dalam pertemuan yang tempatnya insya Allah berkah, walaupun masigi tadena makanja raki belana, tapi insya Allah mudah-mudahan nanti pengurus, namo de nabongkar masigi, Pak, itu sebenarnya bisa diakali. Kita tarik ke sini, baru ke sudut sana. Jadi ditutup, itu bagus. Nasaba mega mo masigi makkoro, Pak. Ko meki bongkarai mega ladde kosong. Iya. Onronna pabbarakka Puang Allah Ta'ala dengan pertemuan yang insya Allah mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Addeppu-deppungetta iye makkeda Nabitta, iya ko genne'i 40 ummaku sipulung naillau doang, pasti engka itarima paddoangenna, karena salah satu pasti ada waliullah. Makanya upake guna wettu de nametta. Pas jam 1, jadi apalagi ya wettu tinro. Dua tu tau marajjingi caramai, tau cakkarudui siba tau maliwasangnge. Iya. Ini waktu tidur. Sitongenna agamata, engka tu wettu-wettu napitte. Iyanaro wettu-wettu napitte Puang Allah Ta'ala makanja, iyatu makanja yonroi. Jadi aja takkeda selama 1 tahun, 12 bulan, kemudian 30 hari dalam 1 bulan, kemudian ada 7 hari dalam setiap minggu, dan 24 jam dalam setiap hari, sehari semalam, itu pada-pada. Tidak. Akorangnge lagi manessa 114 surah, 30 juz, itu ada yang diistimewakan ayat tertentu dibanding dengan ayat yang lain. Engka naistimewakan surah tertentu dibanding dengan surah yang lain. Makanya ada ulama itu napassiddiwi. Makanya ditulis dengan Majmu Syarif. Napassiddi surah-surah yang istimewa, yang dibutuhkan memang 24 jam. Walaupun namui baca maneng Korangnge makanja, tapi dena iya manenna tauwe mulle baca manengngi. Maka dipilihlah ayat-ayat pilihan. Kega surah-surah pilihan? Suratul Fatihah. Itu Ummul Kitab. Katto dibaca muko tu massempajang. Yang kedua surah Yasin, itu qulubul Quran, jantunna Quran. Engka tau panrita pole Yaman, Hadramaut, namanya Syekh Hariri. Iya tauwe, iya ko akkaleng medis, dena mungkin tuo. Apa deni gaga jantunna. Itu dicopot jantungnya. Jadi, ileggani jantunna, tapi tuo mopi. Ekene oto makkeda deni gaga masinana tapi marru mopi. Namakiro. Itu Syekh Hariri. Dan itu nyata. Dokter itu tidak bisa berbicara apa-apa. Deni sama bicara makkeda pekko carana nangka tau deni gaga jantunna na tuo mopa. Masih jalan ke sini kemari berdakwah. Kami ucapkan selamat datang kepada Ainal Fadil, sahabat saya, Ketua MWC NU, Ustaz Muhammad Tam. Harus duduk di sini. Nanti dia gantikan saya ceramah. Jadi, itanaiwi makkeda pekko carana amalan aga napigau iya tauwe, deni gaga jantunna natuo mopa. Beliau jawabannya singkat. Saya menggunakan jantung Al-Quran. Jantunna Korangnge upake. Akka siratu nabaca surah Yasin lalenna siesso siwenni. Tullega? Hah? De tullei? Ada resepnya itu, Bu. Namanya surah Yasin bisa dibaca 40 kali, hanya sekali membaca. Tapi de wappagurungngi. Iya. Makanya ko engka tau makkeda untuk hajat, bacakan Yasin 41 kali. Tembus itu. Ada beberapa surah itu yang diulang. Tapi aja na tagguru ya. Bahaya ko tau biasa malai. Pakai guna untuk hal yang lain. Itu surah pilihan. Kemudian engka ayat pilihan. Kega? 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Tapalai, Bu, ah? Jadi tapalai Suratul Kahfi 10 ayat pertama. Ayat siddi lettu ayat 10. Supaya de nakennaki petennana Dajjal. Yang kedua, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Cappa'na Suratul Baqarah, dua ayat terakhir. Tapala tu iyaro, Bu, tabacai ko mangaribi supaya de nagangguki jing lettu subuh. De nakennaki ko engka tau makkiri sante, itu tidak akan masuk. Itu terjaga. Rumah keluarga itu dijaga. Jadi dua ayat terakhir cappa'na Suratul Baqarah, Amanar Rasul. Ya. Kemudian dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah, laqad ja'akum, disebut ayat Al-Husni, tapala tu iyaro. Tabaca akkapitu ko mangaribi, akkapitu ko subuh. Nomoro siddi de tangkalinga kareba maja. Iya ko engka tau meppalettukengngi kareba sala, dia akan tidak akan sampai. Nallupai te ko siolongngi. Kemudian de nakennaki petanna lino. Fitnah dunia itu tidak akan kena. Kemudian tidak akan meninggal orang yang masih bisa membaca ayat itu sampai maghrib. Iya ko nabaca ko subuh, de namate tu nadapi mangaribi. Iya ko mangaribi nabaca, de namate tu nadapi subuh. Itu dijamin, itu dalam tafsir As-Sawi. Maka dapekko ni ko mate, Ustaz, nallupai baca. Iya. Iya. Kemudian yang ketiga, itu akan mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan akan minum di telaga Rasulullah. Ya, engka tu talagana Nabi, tiasa Talaga Kausar. Iyo ko idi tau linoe makkedaki waena Talaga Kausar. Sebenarnya Talaga Kausar itu tidak pernah kering. Cuma yang kita di dunia itu yokko kadangae. Itu bisa jadi obat. Nanti di akhirat itu ada khusus, tidak akan kering. Dan orang yang minum satu teguk saja, itu tidak akan haus. Makkeda Talaga Kausar. Apa iya tubungnge maddupa-dupa. Ada sumur Samsam, ada sumur Ani, ada sumur Gars. Kalau sumur Samsam kan kita sudah tahu. Kalau sumur Gars itu air tempat pemandian Nabi. Jadi, iyaro Nabitta sebelum mate mappaseng, makkeda, "Iyako mate ka matu, iyaro wae mupake dioka, airnya sumur Gars." Jadi, iyaro wae siabelang onronna Nabitta, itu orang jalan ambil itu air. Nappa iyaro idiowangi Nabitta. Tapi itu anehnya, itu mukjizatnya Rasulullah, wae diona Nabitta dena taddenna lokko tana. Itu tidak jatuh ke tanah, tapi itu berputar lari naik ke langit. Jadi, napurai bolorang Nabitta lari menre pemeng. Nanti hujan pertama di hari Jumat itu turunlah semua. Itu sekali hujan seluruh dunia. Nah, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta, di situ akan dibangun satu masjid. Jadi, iyatu masigi e tania onrong sembarang. Itu wae diona Nabitta pura tetti okko tu yang paionroi mabbangun masigi. Itu. Engka mopa sambunganna, tapi de usambung. Saya ndak sampai di situ pembahasannya. Makanya, ko engka dalle talao Makkah melaksanakan ibadah umrah atau haji, kalau tiba di Madinah, bisa dikasih tahu pembimbing, minta kesempatan ke kubur sumur Gars. Talai waena, iya ko engka keluarga mate, tapasicampurui cedde, tapake diongeng, tillaui barakka. Itu air mandi Rasulullah. Yo komidi polewe sabarani. Banyak manfaatnya itu, Bu, tapi saya tidak buka semua. Nanti sanroe. Nah, itu banyak orang ambil itu, orang tidak tahu bahwa itu air mandinya Nabi. Saya tidak tahu, selalu berdoa. Oh, mudah-mudahan saya bisa dapat air mandinya Rasulullah. Saya selalu berdoa. Saya mengatakan, orang mengatakan, "Ah, iko de mulao Makkah, de mulao Madinah, de mulao lolongan." Ternyata saya dipertemukan oleh Allah seseorang yang bisa kasih. Wae diona Nabitta itu luar biasa, Pak. Itu artinya air yang sumur dipakai memandikan Rasul itu ada. Kemudian, ayat-ayat tertentu ini ya. Iya ko to mabbicara keistimewaan, makkeda okkui lalenna agama eronna, engka ayat, engka surah naistimewakan. Esso, uleng, engka to. Uleng engka. Uleng aga? Empat bulan haram. Itu kan istimewa, Pak. Kemudian, engka to esso, walayalin asyr, 10 hari itu. 10 hari pertama bulan Muharram, disebut mulai 1 sampai 10, makanya kan Asyura. Kemudian 10 hari pertama bulan Zulhijjah, itu juga istimewa. Kemudian 10 hari terakhir bulan Ramadan, itu Lailatul Qadar kan di situ. Itu istimewa itu. Iya, ko tau nisseng iya tu, napake guna tongeng iya tu. Dalam satu tahun, lalenna sitaungnge, kairona dalam 4 bulan. Lalenna sitaungnge engka enneng wenni. Nah, ini kalau bagian tarekat ini sudah masuk. Ada enam malam. Nomor siji malam 1 Rajab. Yang kedua malam nisfu Sya'ban. Yang ketiga malam 9 Zulhijjah. Itu malam hari Arafah. Yang keempat malam 10 Zulhijjah. Itu malam Lebaran Idul Adha. Yang kelima malam 1 Syawal. Itu malam Idul Fitri. Kemudian setiap malam Jumat, setiap pekan. Itu enam malam. Iya ko tullei, aja tatinro. Mappammulai labu matanna essoe gangka muba. Beribadah semalam suntuk. Kalau ada yang tarekat di sini, di Khalwatiyah, baik itu Sammam maupun Yusufiyah, Saktari, Ahlaki, itu sering diamalkan orang. De natinro ko tu ennengnge wenni. Gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura itu. Rijai. Aga naseng? Iya ko engka tau de natinro ko ennengnge wenni. Hanya mencari keberkahan di hadapan Allah. Mengaji ga, massikkiri ga, massempajang sunnah ga, tafakkur, yang penting tidak tidur. Maka iya ko mate iya tu tauwe, pasti hilang jasadnya di kubur. Iya napalenna ite ko calori e tade toni. Dan itulah yang diamalkan Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum, almaghfurlah, sehingga jasadnya itu hilang di kubur. Jadi itu dirahasiakan para ulama. Tapi saya tidak rahasiakan, saya buka itu. Cuma marejjing ustaz e napigau, apa wenni alleppereng melo makkatoba pasti mabuk, makko apa dia nanti. Kan begitu. Makanya rata-rata ulama sepuh itu tidak keluar lagi khutbah. Karena ini yang dikejar. Itu khususnya. Jadi penting. Jadi itu ilmunya para tirakat itu tirakat. Kemudian itu enam malam. Malam 1 Rajab, magina istimewa wenni 1 Rajab. Itu sejarahnya nasaba nurnya Nuru Muhammad itu dimasukkan ke dalam perutnya Siti Aminah, ibu. Makanya istimewa malam 1 Rajab. Malam nisfu Sya'ban, ipattentui takdir e sampai 1 tahun ke depan. Nah, cuma sebenarnya kan begini, kan engka tu napattentu Puang Allah Ta'ala, kayak ini kan sudah masuk Safar ya. Ya. Iya. Nanti setelah ini masuk Rabiul Awal. Iya na ulengnge kan hari Jumat kemarin. Itu sudah masuk satu. Makanya di kitab I'anatut Thalibin itu kita diminta berdoa. Nasaba iyana uleng Raja'e, uleng onronna Puang Allah Ta'ala napaturung abalae gangka sitaung mangolo. Nah, jadi iyana ulengnge, kega wettu? Rabu terakhir di bulan Safar. Esso Raba paccappurenna matu uleng Safar. Iyanatu nakkeda tauwe cappu Araba. Makkedai Jawae Rabu Wakesan. Paham ya? Orang Jawa makkedai Rabu Wakesan, iya ku idi Ogie makkedaki cappu Araba. Iyanaro esso cappu Araba ero, makanja, aja tolai. Aja tappa botting okoro. Aja taki magai, istilahnya de niola. Tannia essoe maja. Cuma Allah takdirkan pada Rabu terakhir itu 320.000 bala diturunkan dari langit ke langit-langit dunia. Jadi aja takkeda maja essoe, Ustaz. De, tannia essoe maja. Cuma ditakdirkan hari itu turun bala untuk berlaku sitaung. Pada ko engka laleng okko, engka to ko sibalie. Makkeda iya tu okko wattanna masigi, maja iya tu lalengnge magai. Engka sumi mana lolo koro masekkang. Iya timoranna masigi de gaga. Jadi makkeda ero timoranna masigi mola makanja, iya tu wattanna bahaya. Tannia lalengnge maja, cuma kebetulan mi engka asu pato'to. Sama ini tadi, tannia esso terakhirna bulan Safar hari Rabunya jele, tapi kebetulan hari itu ditakdirkan Allah diturunkan bala dari langit. Tapahang ya? Pak mega tu tau salah paham, naseng essoe maja, de napaham. Pisahkan. Cuma kesalahatta idi Ogie sesa, sininna cappu Arabae maja maneng. Apa lo? Muharram, cappu Araba maja toi. Pokokna 1 tahun, padahal ciceng mi sitaung. Hanya Rabu terakhir di bulan Safar. Nah. Paham ya? Ini makanya saya harus luruskan supaya de nasalah paham tau. Jadi makkeda pekko ko Zulhijjah, Ustaz, Rabu terakhir Zulhijjah, tidak masalah karena hanya di bulan Safar. Kemudian, ini kan penentuan waktu itu banyak. Nisfu Sya'ban ditentukan takdir. Malam 9 Zulhijjah, malam hari Arafah. Makanya kan kita melakukan apa? Di situ pertobatan. Ukkuni rumah sempajang sunat toba. Iya ko Nisfu Sya'ban, di situ kita tolak bala. Iya. Iya ko 9 Zulhijjah, di situ kita minta taubat, minta ampun, karena di situ diterima. Makanya orang yang puasa itu kan dihitung 1 tahun itu. 10 Zulhijjah itu malam kemenangan, makanya malaikat pintu langit itu terbuka. Magi, Pak, nitarima doang, nasaba pintu langit terbuka. Jadi ya ko engka gaga metillau itu tembus itu. Nasaba de natutup pintu langit na Puang Allah Ta'ala. Dia buka itu satu malam penuh. Ya ko engka gaga metillau, tillau memang nyokon. Makkeda, wah, de apa ni rulle tu, Ustaz? Iya ko de tullei, engka minggu-minggu, itu na esso Jumae. Carana, ini penting saya luruskan. Banyak orang ndak paham. Iya ko Jumai, assidekkaki dua rupa. Dua rupa passidekka. Jadi passidekka dui, passidekka anre. Dua macam. Jaji aja na anre bawang. Jadi passidekka dui sibawa passidekka anre, iyanaro yaseng baraka Jumat. Jadi iya ko Jumai assidekkaki dua begitu. Iya ko ciddi mi tu de, beda itu. Jadi assidekkaki anre, assidekka toki dui. Jadi weddingngi tapanre tauwe, assumbang toki ko masigie. Namo de na mega. Tapi purapi majjuma tauwe, tarewa lao bolata, assempajang sunnaki dua rakang. Selesai sholat sunnah hajat, nappaki istighfar, nappa massalawa, nappa millau doang. Makkedai Nabitta, doanya pasti mustajabah. Kebanyakan idi massumbang bammi, nappa millau doang. Atau mappanre bawammi. Itu dalam kitab I'anatut Thalibin itu menyuruh dua. Jadi satu mappanre, yang kedua sedekah uang. Makanya makkeda bersedekah dengan dua macam. Aja nasirupa. Jadi, tapahanni kake ya to? Mode na mega, Bu, melliki beppa 10, nappa tassidekka. Massidekka tokki dui. Itu kuncinya. Nappaki rewaki, aja tokko masigi millau doang. Rewaki lao bolata, okkopi bolata massempajang sunna, istighfar jolo nappa massalawa, nappa millau doang. Rasulullah menjanjikan itu, pasti doanya mustajab. Itu yang mudah. Makanya disebut barakah Jumat. Iya ko tennia iyaro tapake, de to ga caleg okko di. Engka. Itu Rasulullah dalam hadis riwayat begini. Kan, kisahnya ya, hadis saya. Engka tau lebbi ni 10 tau purana mabbaine, na degaga anakna. Itu ndak ada keturunannya. Sehingga dia minta nasihat kepada Rasulullah. Millaui petunjuk ko Nabitta. Dan Nabi kasih. Kadai Nabitta, sappa ko pitu tau kasiasi okko kampongmu. Sidekkaiwi ko esso Jumai. Nappa na musuro millau doangekko iyaro tau kasiasi pitue pura musidekkai, nasaba iya ko iya tu tae pitue millau doang, 40 orang alim itu dikalahkan doanya. Iyanatu nakkeda tau panritae, pitu tau kasiasi musidekkai ko Jumai musuro millau doangekko, itu mengalahkan 40 ulama ketika dia berdoa. Jadi, iya ko engka caleg, naro tapake. Kan begitu. Mega tu tau makkeda, "Wah, massogo tu Pak Ustaz." Oh, tidak. Itu bukan sogo. Agama yang menyuruh. Iyami ko makkedaki, engka sembakoe, tamaka tu mancaji caleg, nomoro seko, nomoro kutoddo i matu. Itu beda. Aga pe ipau, tabawangi di atau tabawangi sembako tidak masalah. Tabawangi aja naga gambarana. Nappa tapodang, makkede millau tulunga, engka hajatku. Maeloka maju mancaji caleg. Millau tulunga, millau doangengnga. Itu aja. Itu perintah agama. Bukan sogo. Iyami nasogo nakko makkeda nomoro eppa tu partai akko, he, iya sakku, coba lurus matu. Nah, itu jadi masalah. Itu harus diluruskan. Karena kadangkala mega tau, Pak, nengka mabbere, nasenni sobo. Itu jadi masalah. Kemudian, ini penentuan. Tapi makkeda de ya ulle mani tu, Ustaz. Karena mungkin kesibukan apa, kita ambil yang paling sederhana. Engka eppa wettu istimewa. Nomoro siddi wettu istimewa itu melo tama mangaribi. Iyako macella'ni matanna essoe melo labu sekitar 7 menne, tapappisaui jama-jamang linota. Pappisaui. Iyako engka gaga makkeda depa naselesai, tapappisaui jolo. 7 menne melona labu matanna esso. Sikanja-kanja'na, ko tullei, baca empat surah. Wallaili, wasyams, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Iya eppa surah tabaca. Iya ko sempa moki baca iya tu nalabu matanna essoe, aga jancina. Iya tu dalle'na tauwe, dalle linona iya. Pada wae bosie tu, de napettu. Bettuangenna depa nacappu iya tu nappunnai nengka sipole. Iya ko meki yale dalle pada wae bosie, amalkan itu. Sebelum labu matanna essoe, baca empat surah. Wallaili, wasyams, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Engka ga pabbalu-balu okkoe? Omega. Amalkan itu. Sitongenna Nabitta, kan itu si iyaseng tanduk setan. Nasuroki itu Nabitta, semua anak-anak itu dikasih masuk. Jadi suruh tama bola aja na berkeliaran. Pakko itu maderri naganggu jin. Menre i bola, maderri de matinro matanna, karena itu jin mengikuti. Itu ampai ko melabu matanna essoe, kita sebenarnya tidak boleh keluar. Cuma idi anak-anakta ko melabu matanna essoe, massu manengi masselfie. Sunset kan? Setang. Itu kan tidak boleh. Kemudian sebelum maghrib onna, waktu yang kedua, pallawangenna mangaribi sibawa isyae. Itu istimewa juga. De namalampe iya tu, Pak. Cedde. Kemudian melo tama subuh. Yang keempat, sesudah subuh sampai waktu isyraq, syuruk. Jaji eppa wettu aja talalai okoro. Iya ko tulle mui jagaiwi iya tu massikkiri maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, aja tamaselang. Mappammulai harta dunia, jaminan ketenangan hidup, wija-wija najami Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Iyanatu nangka pasanna tomatoatta riolo, ko lokko mati Nabitta. Cuma napabbicara ogimi, makkeda aja musalai masigi e ko pusa mupo. Apa de tu mulle lolongangi decenna lino. Kega saja musalai masigi ko pusa mupo, iya ko depa napita tanae aja massu pole masigi. Masieppi napa ko massu, malomo maneng agaga murusu. Yo, po idi depa nano passempajang subuh lupa ni. Sehingga malollo maneng agaga yurusu e. Ada? Ini penting, sampaikan. Magai, okkomi kuncinna, Pak. Menjelang masuknya waktu maghrib, itu kan malaikat turun. Makanya manu itu menre macekki. De tu namelo manu e nalabui matesso nappa menre. Makanya itu Rasulullah kan mengatakan, "Iya ko moni manu laiye, illau dokko, karena sesungguhnya dia melihat malaikat." Kega wettu noni manu laiye, tette 12 wenni atau 12.30 pasti moni. Itu sepertiga malam, noni malaikat. Menjelang subuh, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Malaikat penjaga siang turun lagi, moni situ manu lai. Makanya tu manu e de tu nasembarang. Tania manu birang, manu lai. Ya ko manu birang kan makkoto mi de noni. Manu lai ini. Kecuali asu, ya ko asu, makkedai Nabitta, ya ko manggonggongi asu e, minta perlindungan. Karena sesungguhnya dia melihat syaitan. Ya nengka tau lalo nabukkai asu, setang. Aja tersinggung. Nah. Kemudian, kako miro kuncinna, makanya paona wettu, tajagai ro bua. Melo labu matanna essoe, iya ko engka anana de nabacai eppa, ko melo labu matanna essoe, wallaili sibawa syams, Itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Ko engka ana'ta massikola, iyana dua sura nabaca. Iya ko melo iya le dalle, pagenna iya eppa. Qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Pallawangenna mangribi isyae, itu waktu awwabin namanya. Iya ko de to gaga aktivitas sidi, makanja ladde tu ipake massikiri ko tu. Tapi sitongenna, dua wettu yonroi massikiri, dua wettu yonroi massempajang. Kega? Wettu yonroi massikiri, melo labu matanna essoe gangka mangribi. Wettu yonroi massempajang, pallawangenna mangribi isyae. Sempajang, sebangka sempajang sunna, ko tiasa sempajang sunna awwabin. Enneng rakanna sempajang sunna, tapi nilainna pada ko 12 taung massempajang sunna. Itu awwabin. Ko de to gaga tajama ko pallawangenna mangribi isyae, tapura massempajang mangribi, akkadeki massempajang sunna enneng rakanna, dua rakaci diberi selleng. Pangupuna sembarang. Sembarang, bisa qul ya ayyuhal kafirun, bisa alam nasrah, bisa qul huwallahu, bisa inna a'taina, silakan saja. Walaupun nanti ada yang menetapkan, kalau saya ndak usah. Iya nama gampangnya tala. Jadi enneng rakanna, ta dua rakaci diberi selleng. Asenna sempajang sunna awwabin. Makkeda Nabitta, siapa yang melaksanakan enam rakaat sholat di waktu ini, maka sama nilainya di hadapan Allah. Dia sholat 12 tahun lamanya. Dan diampuni dosanya 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Pak, kuantitasnya bukan main. Ko siulengngi tajama, berarti 30. 30 kali 12 tahun. Ya, ko 10 essona berarti 120, berarti 30, berarti 360 tahun. Jadi siulemmi tuo, tapi taccata iyo ko kitta catatan amalta 360 taung massempajang sunna. Inatu ampai ya, Pak. Makkeda ko de tulle jamai siminggu, namo ciceng siminggu. Ko de tulle jama sosso to, ciceng na siminggu. Iyana makkeda, jumana bawang. Iyanaro. Iya ko de to ko sempa Juma Sattu, makkeda de ulle jamai minggu-minggu, ciceng na siuleng. Na tanggala siddi. Jama si. Ko de tulle, ciceng na sitaung. Iya tona ko ramalangi. Iya, bisa. Tapi iya ko amalan, Pak, mesti purai tapigau namo ciceng iko iya. Iya ko de tulle jama seumur hidup, yang penting purai ciceng tajama seumur hidup. Engka tappanganrong-anrong ki olona Nabitta makkeda, "Pura mujama ciceng ya Rasulullah." Itu. Kemudian, inaro mpayaseng awwabina, apa tau rewe, pura makkareso siesso linona mi naurusu, yasenni tau rewe, apa okkiro rewe makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya idi tau pura wettutta malolo de namakanja sempajatta, koni tapigau sempajang. Namakanjaki supaya menutupi kekurangan-kekurangan kita. Begitu. Iya ko meki mangaji boleh, meki massikiri wedding, tapi sempajang sunna makanja ladde ko. Imu yolona subuh, wabil ashari hum yastaghfirun. Depa na subuh iyaro, waktu sahar asenna. Onronna te manre subuh, 15 menne melona tama subuh. Ina tiasa waktu sahara. Okko tu waktu makanja ladde, nasaba Puang Allah Ta'ala millauki, millau toba. Iyanatu nibaca, "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka, wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Tapalamo? Tatanai Ustaz Google. Tanai Ustaz Google lah. Jadi ko rewaki matu lao bolata, ko de tissengngi bane HP, tatanai anakta. Makkeda bukkarengnga Google, oki oko tu Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar. Tabbukka tu, alai gambara'na. Jadi ambil picture, ketik picture di situ di atasnya itu, ketumen, ketumen, ketik picture. Mubba tu gambara'na, nappa tasuro downloadkangi. Magai, iya ko iya tu ibaca, Bu, makkedai Puang Allah Ta'ala, Nabitta napodangngi. Apa kami loi Nabitta, Puang, tajamingengnga ummaku, aja pappada umma riolo batemu jamingi. Alemi tu jaminan khusus. Makkedai Puang Allah Ta'ala, purani ujamin dengan pammase. Makkedai Nabitta, de, kasih jaminan dengan doa, ya Allah. Makanya Allah kasih. Iya Muhammad, walengngi. Suroi ummamu Muhammad baca, akkaciceng iya ko essoe, akka ciceng ko wenni. Iya ko nabaca mui ciceng ko esso iya paddoangengnge, namate iya tu esso iya pajamengngi manessa ko suruga. Iya ko nabacai ko wenni ciceng namate tu wenni Muhammad, manessa iya jamingakko, ukui lalenna suruga Muhammad. Itulah doa yang membuat iblis menangis, kata Nabi, sampai matanya bengkak. De nengka nassesse kale bellisi, terri sampai matanya bengkak, kecuali itu Sayyidul Istighfar. Iyanatu ampai makkedaka, macilaka tongengngi ko de tapalai. Cilaka tongeng. Tapalai iya. 40 mi atu essona tuli tabaca tapalai. Makunru tongenni atu ko de tapalai. Toh? Iyako makunrui, iyako engka gaga napalettu tena marejji apala. De nulle silalona napodangi tena allupai, iyako puraki massempajang parellu, tapatadangi lima tautta pasie. Okko sarata, parellinna. Nappa baca surah Al-A'la. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faja'alahu ghusya'an nahwa sanuqri'uka fala tansa, ulang yang kepitu. Nappa tapatteru, itu akan membuat kita mudah mengingat apa yang kita dengar. Tapala'mu iyaro to? Makkeda dewa apala Ustaz malampe. Iya ko de tapalai ada. Baca 11 kali sesudah sholat fardu, 11, tapi siddi nappasa, ya mubadi'u ya mu'id. Tabaca itu. Jadi, ya mubadi'u ya mu'id, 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 ya mubadi'u ya mu'id. Nappa igatta nappasa tama, kemudian dikeluarkan ke seluruh tubuh. Insya Allah, iya ko engka aga-aga, cinampa dirisseng. Untuk kecerdasan. Itu ya mubadi'u ya mu'id bisa dibaca 1000 kali dengan satu napas. Iya. Makanya itu nakkeda tau panrita pattasawuke, mate memang ko sebelum matemu. Iyanatu nakkeda siddi nappasa ipake. De nakkeda de nanyawa, siddi nappasa. Yo pidi de to manyawa dibaca kasi sebbu, mate memangngi. Hah? Jadi beda itu. Nah, kalau di tarekat pasti dia tahu. Makanya itu namo tu sikiri ya makoto tu. Magi sikiri ena kayak zikir. Kami kamu sikir itu subhanallah walhamdulillah wallahu akbar la haula. Kami ke sikiri hasbunallah wa ni'mal wakil. Banyak sekali itu zikir, tapi kenapa la ilaha illallah itu istimewa? Ini kan banyak orang. Makanya di tarekat Khalwatiyah itu, baik Sammam maupun Yusufiyah, itu banyak orang nggak tahu itu. Itu luar biasa itu, Pak, zikir itu. Kenapa la ilaha illallah itu yang dibaca? Satu-satunya zikir, Pak, yang tidak menggunakan mulut, itu la ilaha illallah. De napake watakkale tu, aja nagare tapakedoi. Iya ko subhanallah kedo batimue, subhanallah, alhamdulillah. Iya ko la ilaha illallah namo de nakedo iya jaji toe. Itu Allah minta kita menjelang wafat baca la ilaha illallah. Man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah. Apa namo de naleppakengngi lillah, la ilaha illallah tette sempurna kui baca. Itu. Makanya itu kan membaca itu ko di tarekat, tapi di dena tarekat tidak masalah. Jadi tarik itu kan ditarik. La ilaha, kan isi masuk itu. Jadi dua macam, engka mappammula yawa nala nagetteng, atau kungkusina nagetteng la yase. Makanya itu kan naikuti irama. La ilaha illallah. Karena itu naik, kemudian dari sini masukkan ke situ. Cuma mega mi tau rate bawa tu. Padahal itu sebenarnya intinya itu kan lafaz. Dari lub ke lu, dari luh ke luf, itu kan masuk. Makanya la ilaha illallah. Makanya kan masuk itu. Saya tuh ambil zikir, Pak, mentalaki langsung. Bukan di YouTube. Kita yang di tarekat itu pasti. Bapak Ibu sekalian, kalau baca la ilaha illallah saja, itu tidak akan merinding. Padahal ini zikir. Iya ko ibaca bami la ilaha illallah, ilaha, namo ka siratu de to ga perubahan. Tapi tacobai gare. Talakki langsungnya Rasulullah ke Sayyidina Ali. La ilaha illallah. Itu pasti merinding. Makanya tiga kali tuh, ketellu. Makanya itu ko mattahlilangi tauwe, ketellu jolo malampe tuh. La ilaha. Itu kan dia kasih masuk. Itu diisi. Makanya zikir kan la ilaha illallah 166, Allah 66, Hu 77. Insya Allah meninggal dalam husnul khotimah. Itu kunci. Hanya itu diamalkan. Kalau sudah maghrib itu kan, sholat maghrib baca itu. La ilaha illallah. Itu kan dibaca terus. Makanya di tarekat itu kan dirutinkan. Cuma mega mito pasalai, nasaba saya ndak tahu. Karena dia tidak pisahkan. Agama itu kan tiga kajiannya. Kajian Islam, kajian iman, kajian ihsan. Kalau kajian Islam itu fikih, ulamanya disebut fuqaha. Kalau kajian iman, ulamanya disebut murabbi. Itu kajian akidah, tauhid. Kalau kajian ihsan itu tasawuf, ulamanya disebut mursyid. Sisala. Makanya ko pattareka, makkedai mursyid. Iya ko ahli tauhid, makkedai murabbi. Iya ko ahli fikih, makkedai fuqaha. Kan sisala itu. Cuma banyak orang fikih mi naggurui, nappa napasala maneng iya la yase. Padahal kajiannya masing-masing beda. Pada mai di ko malasaki, iya ko mata iolita aja talo ko dokter jantungnya, de itu naruntu. Makkeda mari tuli mapeddi aroku, naparessai olina, itu tidak ketemu. Makkeda iya ko mapeddi oko berarti di situ antara jantung atau ini bermasalah. Makanya ketika mau khusyuk dalam sholat, tanya ahli tarekat. Kalau mau tahu sah tidaknya sholatnya, tanya ahli fikih. Ya, makkiro. Jadi, iya tu mattarekae, kahusyuan nasappa. Hakikat. Iya ko passarea, iya mitu lahirangnge. Iyanatu namake ga tau melo khusyuk, tapi okko ipikkie, Allahu Akbar. Deka. Makkomu itu. Kan begitu. Nggak bisa. Makanya kan ulama kita dari dulu begitu. Mengajarkan itu. Magi na yakkalim. Kan pelan-pelan itu. Allah. Makanya kan yang kedua, "Anta'budallah ka'annaka tarahu. Fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." Kan makkomiro, "Anta'budallah, kasiwiangiwi Puangmu. Ka'annaka tarahu, pada ko muitai." Makkeda de apa ullei? Makkeda Nabitta, "Fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." Iya ko de mullei, iya ki banno makkeda naitako. Kan magampang moto, iya ko de tulle menre e mangolo, iya ki bani makkeda naitaka Puang, selesai. Pada ko engka CCTV makkeda naitaka Puang Allah Taala, ruku naitaka sujud, selesai. Ina riaseng fa innahu yaraka. Apa de tulle menre la yase, pa tu menre e makareki, apa siladai massappa. Iwa kete tu makalapi Allah. Pak nappai malaleng. Marukka nana e monri liwa caina, karukka naseng, naganggu ki de nulle khusyuk e. Padahal namo de ga anak marukka de to na khusyuk. Paccai-cai remme toni. Tapi de to gaga, ko to de to gaga. Iya. Makanya kan ulama dari dulu itu pakai itu. Makanya kan, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iyatu Puang Allah Taala lebih macawe na iro alomu. Kan makkutana, "Fa aina Allah ya Rasulullah?" Kenro monro Puang Allah Taala? Makkeda Nabitta, "Wallahu alal arsy istawa." Iyaro Puang Allah Taala ki arasa monro. Iyanaro maksud Allah. Tapi engka makkedai, "Fa aina Allah ya Rasul?" Makkeda Nabitta, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iya Puang Allah Taala lebih macawe na iro alomu. Itu kan orang ndak paham itu, Pak. Kalau lahiranna nabaca itu, oh, tau malasa itu. Pak, nasa, oh, iya, kuipung iya, sibawa iya, pung. Padahal itu ndak tahu bahwa nur itu yang ditiupkan oleh Allah itu tidak diciptakan. Jasad ini, Pak, khalaqah. Tapi ada yang tidak diciptakan. Aga, wa nafakhtu fihi min ruh, yang dihembuskan. Makanya kan tiga etape, ini sudah masuk ke kajian berat ini. Saya sederhanakan saja bahasanya. Jadi, Kak, itu kan dipakai. Makanya kan ulama kita dari dulu itu gampang, Pak. Jadi, iya ki bano makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala, selesai. Naitaka roko, naitaka sujud, itu aja dipakai, Pak. Kita coba nih, gare. Allahu Akbar. Cuma, iya ko to massempajang, kalau sholat, itu kan takbir begini. Iya ko pattareka kan apa situtu cedde iye. Kenapa? Karena ini kan lafaz, Allahu. Kan lafaz Allahu, alif, lam, lam, ha. Makanya napakie. Kan tangan ini lafaz Allahu. Kan ini ada garisnya. 81, ini 81. 181, 118. 81 tambah 18 itu kan 99. Itu kan asma Allah. Kan begitu. Kan iya tu napake. Makanya nakka limanna itu. Kemudian iya ko maddakai, dua jari ini kan lurus ke sini. Iya kan palempu. Kemudian dua tangan ini kan makkatenni. Malempu ye, de najekko ye. Ini lurus. Kenapa? Itu tekan di sini. Teredai, minta supaya tidak lepas. De naleppa ye. Tapi aja nu tambahi. Cukup sampai di situ. Itu kan dia dipakai semua. Makanya itu sebelum takbir itu kan mappasisumpu memang. Dan itu kan tidak lepas. Makanya minta memang supaya Allah tidak, kalau ya ini mesappai, pun isi ladaki. Tapi coba dia supaya dia tidak tinggalkan engkau. Nasaba alena makkatenni tonci nati. Massu muttamana paringerrangi alena makkatenni, maka minta dia supaya dia teguh di dalam. De naleppa nasaba iya. So, iya di situ. Itu kan diajarkan para ulama dari dulu. Cuma koko kade napaggurung ite, ibu itu naso, tu di, makanya ajena no. Yang penting sileppu ni ajena, mako, Allahu Akbar. Wah, itu jadi masalah. Begitu. Kemudian, itu kita mabbicara nih. Makanya semua kan ibadah. Dan sholat itu kan kunci segalanya, Pak. Cuma ini masalah, tak? Makanya kenapa ada sholat? Ini perlu saya luruskan dulu. Magi nengka sempajang, karena ini temanya ini kan masalah sholat berjamaah. Kenapa ada sholat? Ini baru saya masuk tema, Pak. Ini sudah 1 jam. Kenapa ada sholat? Padahal engkana doa. Nah, begitu. Meloki jokka, doa musafir. Baca bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billah. Itu kan sudah ada. Magi na to massempajang. Padahal nengka mu paddoangeng. Engka siaseng doa hajat, nengka mu yaseng paddoangeng. Aja na massempajang sunnah hajat. Doa taubat, nengka mu doa taubat, sayyidul istighfar kan sudah masuk doa taubat. Ndak usah sholat, aja na massempajang, doa taubat banno. Magi nengka yaseng sempajang sunnah taubat. Kalau kita mau tahu begini, Pak. Iyaro Puang Allah Ta'ala engka aga-aga nasuroi malaika'na moki'i, engka to wettunna nallaporo. Jaji engka to aga-aga memang langsung Puang Allah Ta'ala siurusu sibawa idi. Iyaro paddoangengnge malaika'e catai, nappai laporo. Iya sempajangnge Puang Allah Ta'ala siurusu sibatanna. Malaika'na mancaji sabbi. Nah, makkiro. Iya, iya tu ampai ko millau doangngi, nakamisi pi nilaporo. Kan begitu. Jadi, yakko esso Sining melo tajokka, esso Salasa tarewe, namillau doangngi, engkani rewe, depa nilaporo. Ka kamisi pi nalaporo malaika'e to. Makanya disitulah kenapa kita disuruh sholat. Apa iya ko laporan malaika, depa tu. Makanya tu ampai ko meki masija, pada ko engka proposalta, iya ko talengi Pak Desa, laopi kantoro bupati, napatamai. Iya ko sisa siuleng nalao kantoro bupati, makkeda made, panasu na depa nalettu. Tapi iya ko tatalipongi Pak Bupati, namo de nalettu proposalta, dissettoni. Tapahanni? Makkuitu sempajangnge. Iya paddoangengnge isaliweng sempajang, nacata malaika'e, kamisi pi nalaporoi. Iya sempajangnge, iya mujamai langsung dialog dengan Allah. Tapahang ya? Makanya ko engka masalata, maccanringi lakkaitta, aja tillau doang. Pak magai, kamisi pi nilaporo tu. Mesa ni selesai kawin, depa dilaporo. Iya ko sempajang langsung. Makanya semua aktivitas pasti engka sempajanna, Pak. Tamaki masigi me millau doang, makkeda te sempajang sunat tahiyatul masjid. Puraki majjenne meki millau doang, asenna sholat sunat wudu. Meloki jokka meki millau doang, asenna sholat sunat musafir. Engka haja'ta meloki millaui, tapi iyako tillaui metta prosesna, assempajangi, asenna sempajang sunat hajat. Engka kesalahatta meki toba, belum tentu nalapor langsung malaikae. Maka assempajang sunat tobaki, nasaba langsung. Kan makkiro. Mereka berani. Aga bedana sempajang sunat jenne siba sempajang sunat tahiyatul masjid? Aga bedana? Pada-pada bacana, pada-pada mangolowattang, pada-pada rokokna, pada-pada tahiyat, niatna bawang. Ya makkiro. Ah, dari situlah kenapa sholat itu penting, Pak. Kemudian magi nasempajangnge. Degaga ibadah ku ilalenna agamae, de nataccampuru kecuali hanya sholat. De nataccampuru, Pak. Iya ko tau mappuasa menonton televisi, de nabatal puasana. Tapi suruh negeri massempajang nanonton televisi, tanna batal. Kan begitu. Jadi iyaro tau mappuasa tarima sadonna, tapi masih banyak yang bisa dia lakukan. Demi nawedding manre. Untuk menonton televisi, mabbicara, mabbicara, tapi iya ko massempajang itu tidak ada. Menre ite Mekah, melaksanakan ibadah haji, masih bisa nonton YouTube. Masih bisa live. Tapi iya ko massempajang, tapi engka tona wita imam makkokkoe ma-live massempajang. Imam kunru to iya tu. Hindari, hindari. Kecuali memang ada kameranya masjid. Istilahnya kami matu dengan kepentingan, nah, hati-hati. Iya. Ya, upa-upa. Iya tu imangnge kan sapiri lasso ri monri. Makanya ndak sembarang. Iya ko sapiri oto lagi lo Juppandang na tuli mattalipo siwali mi limanna makkatenni setir, maka tuli tasseleng-seleng, apalagi ko sempajang. Asa Allah. Gitu. Ini kan jadi masalah, Pak. Semua dimediakan. Sebenarnya, namo masyarakat Betawi juga itu kan korban media itu. Saya dipanggil ke sini itu karena media. Sebenarnya enggak, Pak. Di sini-sini kita itu ada ulama. Cuma dia mastur, tersembunyi. Mereka yang tembus kalbunya di sini itu banyak. Kita yang datang begini kan hanya sekali dalam untung. Kalau kerja jadwal saya, Pak, sampai bulan 3 nggak bisa. Makanya ulama kita di sini, imam kita hargai. Aja terganggu, Bu Imam. Istilah makapo itu kesiati nasi. Wah, wah, wah. Kesiati makuduan lah, kesiati maina. Iko nape maju. Merita tuh. Iya, jangan. Kalau jadi masalah itu, Pak. Sebenarnya dalam agama ini mesti kita pisahkan. Hukum agama itu kan jelas, Pak. Iyaro ko hukumna agamata, iya ko mabbicara fikih te kan lima. Wajib, haram, makruh, mubah, dan sunnah. Ko mabbicara fikih tauwe. Tapi iya ko menre ni ko tasawuf, itu sudah bicara antara mustahab, bettuanganna kega kaminang makanja. Ko tasawufna, iya ko hikmah makkedai pamali. Tahu ko mitu. Jadi iya nengka istilah pemali, berarti pasti hikmah itu. Iya ko engka istilah haram, berarti fikih itu. Iya nengka istilah mustahab, makanja ladde, berarti hakikat itu. Makomi tu. Cuma mega ini pemali dihilangkan. Padahal ndak boleh, karena itu ilmu. Iyaro ilmunna hikmae pemali laranganna, de nakkeda haram, de to nakkeda makruh, makkeda pamali. Iya sengnge pamali, iya ko mupigau'i napangaruhi linomu. Engka pengaruh jana. Tapi iya ko de mujamai, napadecengi linomu. Tapi de mumadosa. Itu namanya pamali. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, pemmali ko to manre ilangkahi makanan. Pemmali tu. Misalnya, engka koe, engka bale koe, engka manu koe. Matti kalimanna male manu padahal engka bale koe. Itu pemmali, Pak. Katu tau manre pada metu eskavator limanna. Maccenne-cenne. Makanya iyatu idi ogie, nasaba paham ilmu hikmah, namakkiade, namabessa, iya ko mappalenna anre naparibaki. Ko mega tamunna. Nasaba weddingngi naputara tauwe nalai, natteangngi malangka. Magai, iya ko engka anre ko yolota tajjulekkaiwi de tamadosa. Namo ka 10 tajjulekkai de to tamadosa. Tidak ada hukum dosanya. Tapi aga, iya nengka tau mala pakkanre mala diagaga, najjulekkaiwi anre ko yolona, iya ko engka adalle naurusu, iya natannia ale namurusu de naselesai. Tapi iya ko engka tau, Pak, de nala iyaro mabela koe mi yolona, iya ko engka dalle na tauwe murusukeng. Tauwe pattujuangengngi dalle iyatu. Iya namuattekkaiwi agaga iko pamurusui nappa wedding muala. Itu hikmahnya, Pak. Banyak itu disebut ilmu hikmah, makanya larangan itu bukan haram, tapi larangannya karena faktor kehidupan. Makkedani pamali, Pak, iya ko makkedai haram salai. Makkedai makruh salah toi. Iya ko makkedai pamali bettuangenna engka tu jana. Kan begitu. Ini yang harus diluruskan, Pak. Pada mi tu rone di koto manre kan tidak masalah. Manreki, make, dia marigaga. Tapi wanita itu ndak boleh. Wanita kan tidak boleh itu. Ya, ko manre kan makkunrai kan hanya pada saat menyuap itu disuruh membuka mulut. Pada saat dia mengunyah tidak boleh. Itu harus rapat. Makanya maka apa itu makkunrai? Cepat apa kan? Iyanatu nakkeda pemmali makkunraie, tabbukka sumpanna ko manre. Supaya suaminya setiap malam pengantin baru. Tapahanni? Iya ko de tapahangi makkunru tongenni. Makkeda iya tu timu riase'na makkunraie napangarui timu yawana. Itu ilmu, Pak. Makanya disebut hikmah. Kayak mana tuh, Pak? Makanya kalau kita buka dalam Imam Syarnuji, itu kan ada di kitab Imam Syarnuji itu. Tidak boleh sandar di daun pintu, tidak boleh membuka jendela sesudah asar sampai maghrib, tidak boleh menyapu di malam hari di dalam rumah. Maka dia kata mata terus pemmali massering ko bola. Karena kapan menyapu di malam hari, itu pasti malaikat rahmat keluar. Iyanatu ampai makkeda ko masserriko nak, serri lao laleng, aja mupulung, taro mi ko tu, baja pi mupulung. Itu kan begitu. Itu semua ilmu, Pak. Magi de nawedding sanre ko dopi itu, karena itu menolak rezeki 40 hari. De nawedding mattobba selain hari Senin, Kamis dengan Jumat. Kan semua. Makanya ulama-ulama tirakat itu kan pakai semua itu. Namotu idi, ko idi pattareka itu, namotu mattobba engka tu aturan, Kamis sore atau hari Jumat atau hari Senin. Pak, iya nengka tau mattobba ko tu, insya Allah de nakenna musibah. Tapi iya nattobba esso Sining, esso Salasa, magampa tu naletteki lasa ko sawi lasai. Iya ko esso Araba, lasa oli iya tu. Nakenna pano, nakenna ini tu mudah. Iya ko esso Sattu, maddara engka olina, mangkalena maddara iya tu napodi mattobba pemeng. Kan itu semua. Pada itu ko to mattobba. Ialah kanan, jari telunjuk, jari tengah, jari manis, jari kelingking, baru ibu jari. Supaya de nakennaki penyakit pano, siba eri, itu mata itu. Kita di dalam tarekat itu kan kalau mattobba, majjenneki jolo. Hari Jumat itu berwudu dulu. Cemme sunna Jumaki, nappa majjenne sempurna, nappa mattobba. Nasaba iya tu kanukue ko engka mo jenne nalegga pole ko watakkale de napettu massikkiri tu gangka hancuru. Cuma kadang idi sibalikanna, mattobaki jolo, nappa lo majjenne. Kan terbalik. Ya, makanya ulama kita dari dulu tuh sudah mengajarkan itu. Sijanna maccarama. Jolo-jolo. Saya persingkat. Maki. Jadi iyaro kehidupangnge, kuncinya, kuncinya, Pak Bu. Pitu ibadah, ya ko iya pitu, pitung rupa itu. Tapi pasti engka takkappui salah sidinna. Aja mo tamaselang. Engka ko tau beto maka sekke. Ka, surui massumba de namelo. Tapi de tulle kalai sikkiri'na ko sikkiri. Engka tau de nengka niruntu massikkiri tapi mabessa mabbere. Engka to tau de nengka niruntu mabbere, de to nengka niruntu massikkiri, de ga bali bolana newa sicoco. Tapi de napettu massempajang parellu. Kan begitu. Ka tau, Pak, oh, rajin lo masigi. Tuli tudang riolo topa, tapi magala mesa galunna tau. Engka. Ka. Jadi makie, degaga tau lino ko tau lino mo, dega salanna. Makiro. Makanya yang Allah sebutkan itu, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallalisue toba. Makana, "Innallaha yuhibbut tawwabin." Itu jama at-tawwabin, de nakkada at-taibina. Yako makkada at-taibina berarti cicami toba. Yako makkada at-tawwabin, mallao lisu toba. Nasaba engka metto yaseng dosa langganang. Iye. Dosa langganang. Purani je natobakang, najama si. Mana astagfirullah, astagfirullah. Makko motu matu na. Mana nasi dari gare. Makanya di situ at-tawwabin, mallao lisu. Ya tatassala, rewaki, nasaba dega tau dega tassala. Kemudian, ini kunci-kunci semua ini, Pak. Ya, ku ya tapahang, insya Allah. Malappa ati. Jadi, de tu gaga tau dega decenna, de tu gaga tau degaga jana. Tapi iyaro idi, iyaro idi, degaga mulle missengi atinna tau. Maka jangan pernah bicarakan hati. Ko engka tau engka jana, weddingi pau jana tauwe, tapi dengan syarat supaya terhindar ite pole okkoro. Bara'na, makkada, kata makkada, "Wengka rianu meminra di okko bolae, meminra dui, weddingi podako makkada engka nadita ninra kalima ni minra na de pergana waja." Wedding tapodang, makkada, "Tabe, iyako de upaujai, tapi uhindarkanmi. Nasaba iyatu engka to akkasiagani minreng oke, depa nengka nawajai." Itu menyelamatkan orang supaya iyaro tae de to namadosa. Itu boleh. Yo pui di nasa ceki tapi ya. Itu ndak boleh. Iya ko de to gaga, makanya saya itu, Kak, kadang terus terang, Pak. Dulu itu pernah ada barang saya dicuri. Dan saya tahu bahwa ini yang ngambil. Saya baca di surah Yasin itu. Kati baca ko surah Yasin ko to memang tinro, irisseng itu makkeda iya maling. Saya baca itu dan saya lihat, wita makkeda okki nabawa. Tapi saya tidak kasih tahu. Dia pura ente makkeda iya maling, saya tidak makkutana, ndak usah. Kenapa? Karena sebenarnya memberitahu termasuk membuka aibnya orang. Hanya kita di kalangan ustaz itu, kalangan ulama, karena ketika ada masalah cukup diamkan saja. Iya. Dena pada ko polisi, nasappa meto salahna te. Ini masalah. Karena tugasnya, kalau kita ustaz ndak usah. Sembunyikanlah aibnya orang supaya Allah menyembunyikan aibmu kala di hari kemudian. Itu kan begitu. Jadi aja na tau urusan. Tillo dongeng banni. Ini kan banyak masalah. Makanya ibu-ibu majelis taklim nanti itu harus jalan begitu. Alo mappengajian. Teman. Jangan sampai juga menjadi majelis seragam. Tak 20 mi mappengajian mesti magganti seragam. Iya. Kalau ibu-ibu mapeddi ulu, sappa pajai, ya pada pernah leppa sarojai na iyaro na sini. Lakkaina na masessa, jangan, Bu. Nggak usah. Pakaian, insya Allah berkah kalau dipakai untuk agama. Makanya ko engka pakeatta langsung tapake massempajang. Ko engka pakeang telli langsung tapake massempajang. Iya nengka pakeang bunga yelli na tappa ipake massempajang, insya Allah de namalusa iya tu nengka patolana. Itu jamin itu. Iya, biasa utes, Pak, Bu. Biasa utes. De ume melli waju-waju, dah aku de welli waju-waju, meka mitai. De welli, ternyata orang yang kasih terus. Makanya ada doanya itu. Apalagi di Pu Ima, ko engka Pu Ima. Ada itu, "Wasubbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabat." Itu kan dibaca. Ya nengka mo gaga na te kutu kena lingi. Itu paddoangeng dalle, ko de nulle majjamae. Nah, agama yurusu, tabaca iya tu. Iya. Nengka tau lalo ko tu kena pampeangengi. Mapeddi wetta ko de nalengi agaga. Saya betul-betul tahu. Itu makanya saya itu kadang dibaca, Pak Bu. Kalau biasa saya amalkan setengah bulan, itu kental betul itu. Ada yang kasih jam yang puluhan juta, ada yang kasih, ai, upapiso bacai. Karena biasa matana, wah, ya deh, kasih, kasih. Makanya santi, berhenti baca itu. Tapi itu doa itu luar biasa, Pak. Itu mustajab betul itu. "Wasubbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbi kasirin minal khabat." Itu luar biasa. Tapalak mo to? Aja na tapalak di buku. Iya, itu doa itu. Kemudian, kunci kehidupan, makanya makkeda kau na degaga tau sukku ko selenna semangka deceng itu, yang penting engka takkappu, Pak. Penting. Idi magala massikkiri, sikkiri tetap panennung. Idi magala massempajang sunna, sempajang sunna tetap panennung. Idi magala mappuasa sunna, puasa sunna tetap panennung. Yang penting engka takkappu cidi mage. Nanti kala itu yang menyebabkan kita mendapatkan rahmat Allah. Aja takkeda we degaga iya wassumbang, itu kusumbang apa ma. Dena iya manenna tema bessa. Kami to tau maka sekke. Naseng, idi lagi taggenna masih na kata mele. Makkoro. Ah, tapi engka tapina. Iya tu kehidupangnge mesti ko de tu le makappoi maneng engka nengka wettu tu. Pa engka maneng tu tingkatanna, iya magala e massumbang, tola iye. Sumbangan terbaik yang bisa mengobati penyakit kalau dokter angkat tangan, itu da'u mardakum bis sadaqah. Burai wi lasamu passidekka. Kega passidekka burai lasa. Angkat tangan dottoro e kanker, angkat tangan dottoro e engka tu passidekka burai lasa. Itu tembus itu, Pak. Caranya, yang kokong ka tau mangillau sumbangan, goncing onro di tataleng. Iya. Makkeda, engka di kokoro tasa engka goncing nang. Lono muala. Itu bisa dipakai bertawassul. Cuma ini masalah ki nasaba makkeda ki, iya mana kurang campur. Apa ya, no? Campur. Tidak, makanya sumbangan yang tawakal betul, de mettona idi mappunnaiwi Puang Allah Ta'ala atanna siuru supuanna alai. Ya ku iya tu napake tai, Pak, tembus ya. Tapi jarang, namu stase mi tau. Jarang. Tapi itulah sedekah yang bisa merubah segala sesuatu. Iya. Makkeda de ya ulle tu, Ustaz, engkau pa yawana. Kega yawana? Aja tissengi makkeda di siaga. Itu. Tadi toko ke kantor tadi 50, di 100, di 20, nangka celengangnge lalu. Tutup bani matatta tale silampa, dua lampa, tapatang. Ndak usah lihat. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malenga, de nabilangang, nalenga, de tu bilangang parewakeng. Itu hadis qudsi. Itu baru ini kedua ini. Tadi yang pertama itu. Tapi rupa mulanya mereka jinolat. Pak, tapi riditang, iya mana aku de namainga na lamanang de ka. Napa iya no? Iya pokoknya ingat tamu ika di sama kena ini paling ingat di 20 mi udah ubah. Ini kan jadi masalah. Kemudian di bawahnya itu waktu lagi, sedekah waktu kayak sedekah subuh, sedekah Jumat. Itu karena didoakan oleh banyak malaikat. Kata tu passidekka makanja, Pak. Iya ko tappa metto iya tie, engka tau tappa metto tie langsung tale. Biasa itu tappa engka macenni pole laleng, makkeda meka sidekka, tale palaloki. Taling. Iya ko tulle pasibettu iya tu, de nabballe tita tu. Iya ko engka gaga sibettu to iyatu. Iyanatu napake tau panrita. Makkeda iya ko engka teppa atimmu pakedo jokka ko masija, supaya aja naballe ko matteru. Gitu. Jarang juga orang pakai itu. Yang terakhir, nyaman ya tu ditudang. Kau pe acaraku ya. Jadi yang terakhir begini. Kata sappa yonna to, kega tonroi makkapo, sempajang engka, puasa engka, sikiri engka. Tapi yang paling kuat itu sebenarnya, Pak Bu, salawat. Paling kuat salawat. Dari semua zikir yang ada, salawat. Magai satu-satunya zikir yang dua bendaharanya itu salawat. Pak, itu ko to massalawa, engkai tiro ko Puang Allah Ta'ala, kali 10. Tapi yang katiti ri lokko Nabitta. Nah, iyanatu mancaji catatan syafaat. Jadi matu ko suri monri, caca tappulo ko Puang Allah Ta'ala digabungkan dengan dari Rasulullah. Sehingga berlipat. Itu pulukku Nabitta mancaji syafaat. Pulukku Puang Allah Ta'ala mancaji pammase. Makanya de tu ga tau tama suruga nasaba amalana. Nasaba iyaro sitongenna Nabitta sudah nakunci. Makkeda iya ko amalana pa ummaku natama suruga manrasai to makuttui. Dena natama. Kan begitu. Tau maponco'e umuru'na de to natama suruga. Saba cedde'ni amalana. Ko amala pa natama te suruga. Makanya makkedai Nabitta, iya ko, neko tama suruga dua, syafaatku siba pammase. Tapi iyaro pammasewe pole ko mati amalae. Tapi iya ko nilainna amalamu memo hitu de nagenna. Usappai pammasena Puang Allah Ta'ala. Kenroi monro. Ini yang langka ini, Pak. Engka tu sempajang sunna duha di awal waktu. Dua rakang. Rakaat pertama ayat kursi, akka 10 ibaca. Rakaat kedua, qul huwallahu akka 10. Makkedai Nabitta, maka pasti kau masuk dalam rahmat Allah. Tajama laloi, Pak, iyaro namo ciceng bisa umur hidup. Itu hadis marfu dari Anas bin Malik. Jadi sempajang sunna duha mu ya, sempajang sunna duha cuma paguppunami ayat kursi akka 10 rakaat pammulangnge, akka 10 qul huwallahu rakaat kedua. Magai, ya ko taamalkan itu make Nabitta, namasiko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda to panritae, namo cicengmi mutattonga, ko pura mutattonga seumur hidup. Iya. Itu. Apa lamo to? Oh, ayat kursi de ta apalagi makunru to. Kato ayat kursi lebih 100 gunanya itu, Pak. Napake te mattaro gaga, napake te pake salama. Makanya kan engka wakaf sembilan, ada wakaf tujuh. Ada kan wakaf sembilan itu. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Yaitu mim e. Napatama ko ri laleng mim e. Ko engka waramparanna mena subbu nataro ko ri laleng, de nulle runtu ite. Iyanatu nakkeda subbu ko lapaleng. Kan gitu. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudzuhu sinatun wa la naum. Ko mana tu nataro? Tapi aja nanu, Pak. Itu. Saya kira, ya, no pangolongan, Bapak Ibu sekalian, mamagi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Kan dalam agama itu begitu, agurumuki matteru. Saya tadi kasih tahu Pak Desa bikin program pengajian dari masjid ke masjid. Banyak, kan guru Ustaz Muhammad Tang bisa kita panggil. Ini Ustaz melintas kabupaten juga beliau. Iya, ini. Jadi, itu begitu. Jadi, saya kan bersyukur di sini banyak jamaah-jamaah tarekat, itu luar biasa, Pak. Jamaah tarekat, Khalwatiyah, Yusufiyah, Al-Hatiyah, Samam itu luar biasa. Lanjutkan itu. Jangan kasih hilang. Karena itu tolak bala di kampung. Itu berkah juga, Pak. Itu penting. Zikir mengisi kalbu, ceramah mengisi akal. Ndak boleh dipisahkan itu. Cerdaskan umat dan tenangkan batinnya. Jadi aja nasikiri bawa de gapa disseng. Pak, iya ko mau matanre sikiri e, ko de na matanre pengetahuan itu tidak bisa terisi dulu. Namu poto matanre pengetahuan na te ko de madodong sikirina, maka rapuh kalbunya. Itu bahayanya. Makanya penting dua-duanya diisi. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.